ściągnąć. Musisz ściągnąć Noah z ciebie, tak. W wrestlingu waszym Noah wygrywa. Uwaga, he's gonna get you again. No nie bądź matkaj, tylko się broń. Uderzył cię klocuszkiem, on nie chciał. No nie chciał, to był wypadek, okej? To teraz ty go wrestluj na niego, no. Dawaj na niego, dawaj na... No, okej, ale to nie o to chodziło. That's okay. Zaraz się Noah na tobie znowu położy i wygra. Noah mi się wrestlinguje. O, i mi się wydaje, że Noah wygrywa. Noah, bierz Maxa, bierz Maxa, Noah, bierz Maxa. Tam jest Max. No idź, atakuj Noah. Noah, Nołuśka, atakuj Maxa, tam leży Max. No już ci uciekł, widzisz? Wait a minute. You did that? There it is.